Aniu rui guang chak mak, takeimei tuang gaychamv khou hei Poubauhmei, nang tuang zauzian tei aniu rui laa ngam mak lungc tei ngam khang, nang tuang neihla zanc gaymei Easter tei kaganv kathuic khou lungc pat ngam khang aniu khang lwmmei tiilou o, aniu kalum di kho. Khristian tuang phuamling khou gut makna, chakhwang chu makna pang dat bammei guay khang ni Poubauhmei, nang ta thay makna ring bammei guay khang, nang tuang zauzian tei tiilou o, nang rui theina ringcthau datmei tuang chuzaenghmei kaipat tei rui, nzihmei Seitaan ta hei ngamna, nuan khatni thay makmei ignorance guay tei latdanv thanlou khang Poubauhmei ta suaihiamlou o. Ryanra ryanriuna tension naina lungc bammei, nang khou lwmchina bammei guay ta hei Poubauhmei, nang tuang nchuzaenghmei neihla zanc gaymei ringcthaumei tuang kathai hei laa ngamna lungc ngam diu khang Poubauhmei nang ta suaihiamlou o. Asei, lwmmei kaikhunc Family of Faith Mission Centre khou guangna, mi nthanmei Eucharist khou kazauhmei guay khang Poubauhmei, nang tuang nchuzaenghmei, nang tuang kaipat tei tiipadikna tiilou o, nang tuang, nang rui ningmei aniu lungc pat ngam khang, nthanmei Thomas rui bauna gaychamv dinc tatmei tei kumna aniu rui ni, aniu lung tithauna bauna dinc ngam khang Poubauhmei aniu ta suaihiamlou o. Aniu mata khat rui rima, aniu lung khou kalumlou nimei guay tei Ravguangc hu khou tiipat ti kho. Khat le khat ta aniu zian thay kho. Meic guay tianbi pap cham khou kasw keyna. Meic guay tian keybi pap cham khou. Meic guay kariu bam khou Khrista rui bam e. Meic guay tian keybi pap cham khou. Meic guay kuswn keyna zangguang lat cham khou. Meic guay kariuna zan cham khou. Meic guay kariu bam khou Khrista rui bam e. Meic guay kariuna zan cham khou. Meic guay kariuna kai khou aniu guay ta. Meic guay kariuna kai cham khou. Meic guay kariu bam khou Khrista rui bam e. Meic guay kariuna kai cham khou. Nzianmei tei kaina guay kiu, ai rui katmei le nangniw rui katmei hei, Ravguangc ngam rimei kapu rui laalou khang kalum di kho. Poubauhmei, aniu rui kalum e twmei thu, mi kaipat guay hei laalouna, aniu khang tingsaengzaeng neihlamei, neihlamei hei, nang zanc ta ndauhloumei le baptism khou rui e, aniu Poubauhmei Jisu Khrista paan khou rui. Amen. Poubauhmei rui nangniw ta bam duanglou diu. Nangniw lung tithaulou o. Aniu Ravguangc ta thuanc ku di kho. He Poubauhmei, kaganv kathuic khou nang ta thuanc ndauhmei hei kachang chang ngai nchumhmei khatni nang ta thuanc diu rap e. Thuanc kumei hei aniu taanv duan e khatni aniu ringh bam e. Tiki aniu tuang khangloumei lauziuna Khrista ta khang lana katloumei ganv hei kungna nang ta thuanc ku hian khang kage nai e. Kaphaan khou rui gaanhmei alau nunc ringcsuangmei panty laatow the. Lwmmei nunc khang tingkauh guangcdic bam guay tei laanc patlou, laanc pat ngam the. Karam thei tei rui aniu thei nimei pou khanglou the. Karam ringcthau khou rui meic guayna tuang ringhmei tei ringcthau the. Kumpui zaeng rui Paschal tuang neihla zanggay rui lungning puan swna kandih kathuic, maansei kathuic thuanc kumei hei khwan kau ranv o, kumna tingkauh ngamv nunc sini baanchara kangdai le kazauhna, kanganv makmei hymdaih lu tei swan bam e, kaniw le kazauhna aniu ni lay swan ncham ti kho. 16E. Nthanmei, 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 kau bammei ngamv khat de bung tei, thaymei Ravguangc khat de khat de, kau de nai mi rui pat de. Kau liangmei khou Hosana swan, kau bammei zan kau bammei ta, kamei nunc ta saya kau e, kau liangmei khou Hosana. Poubauhmei khatni nang rui damcloumei kaguayna rui nang thuanc ku khang diu e. Aniu Poubauhmei Jisu Khrista nang na khou rui khatni Bumaengh Nthanmei ngamv le taanv khou rui ramh kaguayna ta nang kasiamhlou the khatni sw nthanlou the. Mi meic kin kathuic khou meic guayna ta nang zay khang kariulouna, neih pat neih kei khang rui nthanmei kaipat nang zanc khou katmei sw diu. Kumna Poubauhmei nang tuang Bumaengh Nthanmei ngamv ruina aniu kaipat nang khang phungc guangmei guay ti hei sw nthanlou o twna kalum e. Heikummei thei nang na aniu Poubauhmei Jisu Khrista kazanc khatni kazei tiguatlou nuh puni the. Mi ntheihloumei taanv hei katuang latdiu theilayna taanv tuang e. Kumna kata nim nimei zingbangc khou kamei kahak tian la the, nang ta thuanc kuna sa kru ku the. Ntian tei bibak lana kaziap nunc guay khou tii lana sa kan e, nangniw mi hei laa tho, khatni mi khou rui tu tho, mi hei apumh kiu the, mi hei nangniw khang tiilou puni the. Mi tei kumna katu luai tang lana, kamei rui zaengguangc laa kan e, nang ta thuanc ku lana khatni sa kru ku datna, zaengguangc tei kaziap nunc guay khou tii lana sa kan e, nangniw guay mi hei laa tho, khatni mi khou rui zang tho, mi hei azeiloumei buangc the, kathanhmei khatni tingsaengzaeng latdanv tuang zei the, nang khang le meic guayna khang khatni nuan guay ta kuaklou khang rui tiipatloumei azei buangc kiu the, ata ningtow bam khang nangniw rui mi hei taanv o. Aniu lwmmei ntheihloumei ta ndauh pat di kho. Aniu ta tiduaklou the. Kumna Poubauhmei, nang na aniu guay ta kanlou khang, theicloumei ta ningtow bam khang, charynmei ringcthau datmei khatni tingkauh ku dat kanmei, khatni kamei kai dat nimei ta aniu rui riu khang chamdanvna, mi nthanmei khatni ringhmei puat khat hei nang ta thuanc kuna aniu rui tiipat tuang e. Nang tuang phuamling rui katmei hei nzianlouna laalou o twna aniu kalum e. Khatni karam thei rui aniu ta nang khou zay guang kariulou dat the. Kazanc khatni kazei rui tingguloumei aniu guay ti hei khatni Kapu Maanc Nthanmei rui tii padiklouna Khrista khou pum khatna, bumaengh khatna sw diu khang tiilou o. Kamei rui aniu ta nang khou tisaengzaeng tuang kaipat, nang khang kasiamhlou chiu, khatni nthanmei nang rui kapaloumei tuang taanvpi kadam la ncham ngam khang, nchammei Mariam Ravguangc pui le, nthanmei kaziap nunc le, ravchap khang rui theiloumei nunc le, khatni nthanmei guay le kazauna, kaniw tuang takmei ramv huayney rui, suidat makna, nkhavloumei, nkhavlou nimei khou, aniu rui lwm e. Poubauhmei, aniu rui kalum e hei tei thu, nang rui nchunzakmei tiilou datmei kaipat ruina, kandihmei guay tuang nchunzakmei khatni kanpatpui bam ta zay guang nalou o. Kandih khou tatmei nang tuang phuamling ta, lwmmei khou khatni nzianmei khou talou o. Aniu tuang Archbishop Linus Neli, khatni Archbishop Emeritus Dominic Luman, amu nunc guay khatni nangmei nunc guay ta nang na rui thuak patloumei guay ta suaihiamlou o. Apu, nang khou, nang rui zay guang kariulou o. Nang rui zay guang kariulou bammei kaikhunc ravsuai ti hei tulouna ro. Nang ramzian khou rui zauzian thayna Apu, nang na nunc guay tabui bui bam khou bam sini, nang khou zay guang kariulou o. Asei, thei swmei khang taloumei guay ni, khatni niw kaikhunc khou karey kanmei guay khang e, ningtowlouna kalumlou kho. Poubauhmei, kandih khou ramh gaymei kaguay patpui bam kiu nang e. Kumna tarey kanmei asei kaina nunc, khatni mi kandih ta ntamlouna, nang khou ruprian sw kanmei guay ta, nang guangcdic khou riulou o. Thoukiu, nang hymdaihmei ta tingsaengzaeng howna neihla bam khang, aniu rui maswn e, aniu Kaipouc Jisu Khrista zanc khou. Ntam kanmei asei kaina nunc guay, khatni mi kandih ta mpatlouna, nang khou ruprian sw kanmei guay ta, nang guangc kandih khou riulou o. Thoukiu, aniu ni tingsaengzaeng nang hym ta howna neihla bam ni, mi gui guay ta thut khuilou tang pwkhou, nang lulung ta howna, aniu guay ni nang pumc puni the, khatni tingsaengzaeng nang zanc ta sa karuh puni the, aniu Poubauhmei Jisu Khrista paan khou rui. Kapaan khou rui kamei le khatni kakhou rui, Ngamparymeipu Ravguangc khatni Bumaengh Nthanmei le kariuna, hymdaihmei guay khatni chakhwang guay hei, tak mana tingsaengzaeng nang khang e. Amen. Aniu Poubauhmei Jisu Khrista tuang kazanc, Poubauhmei tuang latdanv tei layna khatni Bumaengh Nthanmei rui lamluailoumei paan rui, Kapu khou huayney khang nchamloumei ravsuai tei aniu rui bauna sana kalum tho. Poubauhmei, aniu Pu, zat khatni sw kandiu, nang guang aniu guang kandiu, nang guang aniu, tini katui aniu tuang tat tu sei khang tiilou o, aniu tuang kakhou ram tei tiilou o, kumna aniu rui thaymei guay tiilou o, aniu tuang Ntiammei bam katui khou rui aniu ta tiduaklou o, Poubauhmei, timei katui aniu khou nchunzaenghmei tiilou o, nang zauzian rui aniu ta nuan khou rui khatni chwnsi zanzimei khou rui tiduaklou o. Aniu rui Poubauhmei Jisu Khrista khwang tatmei ta machunna, neihlamei chwn rui nai bam, nai bammei khou hei, lwm ryanramei chwn ta latdanlou o. Poubauhmei Jisu Khrista, nang rui nang ziap nunc khou salou e, Ai rui nangniw khang nchunzaenghmei tiilou du the, atuang nchunzaenghmei nangniw khou tiilou the. Aniu nuan guay ta zauclou riu, kummei tiki nang phuamling khou lwmloumei nunc ta zauclou o. Kumna nang rui ningmei theilayna nchunzaenghmei gun keylou o, kalam thu tingsaengzaeng ringcna guang bammei kiu nang e. Amen. Poubauhmei tuang nchunzaenghmei nangniw khou kaganv kathuicna khou nai kandiu. Nzianmei guay le tau aniu nchunzaenghmei zauc khat le khat khou khat kari nimei hei, aniu tuang nchunzaenghmei kaipat ti tuang mak ge. Jisu Khrista tuang nchunzaenghmei tei khat khat khou khat karina aniu ti khang e. Mi hei thayna, Ravguangc tuang nchunzaenghmei tei aniu khat le khat khou khat kari khou. Zauclou, lauziuna ti hei, zauclou, kandihmei nuan la galoumeipu ti hei, lauziuna tuang taktu khou kaguangloumei nunc tei neihlamei e. 78. Mi tiana zan hei ai ni bam e. Kabumaengh rui bam e. Latu the mi hei azam ding the. Lazan the mi hei azam ding the. Ai taanvmei kum nangniw ni taanv o. Ataanv ningtow bam khang. Meic gaymei Jisu thei gay mak e. Aniu lwm mak ge chwn bam sini. Kumsi kaziappu Peter rui lung. Aniu kaipouc lat tei. Latu tho mi hei azam ding the. Lazan tho mi hei azam ding the. Ai taanvmei kum nangniw ni taanv o. Ataanv ningtow bam khang. Kaziappu Paul ni hylou bam e. Tian le zauc tei Jisu rui tii e. Azanc the khatni azanc kiu the. 79, 79. Niw Kaipouc Khrista zanc. Niw ta zianmei rui bangclou niw. Na mpouh kum lung khang. Aniu rui huayney e Kaipouc Khrista. Aniu ta suaihiamlou bam guanglou o. Kaipouc khou aniu rui lungning kingna. Chakhwang guay kaganv thui aniu tii ni. Aniu rui ringhmei tian tu the. Nang na pou ta tiilou. Chuzaenghmei nang na hei niw khang. Nang chwn taanv khang tiilou. Aniu rui huayney e Kaipouc Khrista. Aniu ta suaihiamlou bam Ravguangc hei kabui gaymeipu e, nzian thaymeipu e twmei sei hei aniu thukna laatow ncham the. Mpeyna neihlamei aniu lungc khou kaluan thauna bam e. Mi hei ringcthau namei Kaipouc Jisu Khrista aniu lungc khou bam tina the. Nsei neihlamei sandauh lou nimei, sandauh mak ge tu thei, pian mak ni pi zaeng khou ruina nthanmei tuang katmei tuang kaganv rui mak khou dingthau dat pi tuang the. Nsei hei aniu khang nthanmei tuang katmei tuang taanv taloumei nunc Father nunc tuang guay ta reyliangmei khou daina thuanc kumei ndauh tuang the. Nsei hei aniu nthukna neihlamei ndauhlou nimei, hei kiu thu aniu ruina chakhwang swmei Reverend Father Ningrei Berno, Father nang ta khatna dingthaulou ho. Father hei nang tuang roll number azu nimei than Ruangmei tuang pang thau. Ruangmei tuang azu nimei than. Suina. Ria. Suina tanai ni. Father hei roll number 27 the. Nsei hei ni 27 ni cho. Sarin biram gay ra, Ruangmei pang khou suina chaneimei tuang amu the. Kumna reymei ruina Father Tinglung dungc bam the, hei ni thu aniu thay the. Alpha khou tei dungc bam the. Kumna hei hei Omega bammei the ta khou bam bam the. Kumna Ravguangc ta daina thuanc kumei ndauh e Father nang khou ruina, khou hei neihlana nang Guwahati thang ruina Belai Zingbangc khou ruina, guang amei tuang bam khou kazauh ni de twna guangmei khang ta daina thuanc kumei tuang e. Father mata khatna dingthaulou ta ho. Aniu tuang Zianmei Archbishop ruina Father ti hei January 5 pa amu tiswlou pui tuang the. Heikumhmei ganv khou katuang amu hei inaugurate sw kanmei tuang the. Kumna sarinmei tuang katikim daihmei baanc daeng tei mata khatna Father baanglou ta kumna baang thaulou ta tam o. Guayna baanc hiulou khou. Father na piu bammei tuang puan, sarinmei kagunc kaga katikim daihmei, Ravguangc ma khou dingmei tuang puan hei nsei aniu lwmmei kaikhunc khang tiilou puni, thaylou gu puni e twna salou e. Guayna baanc hiulou khou. Khou gay ni. Kamei amu swrei liangmei tuang, sarinmei tuang, gaymei tuang puan hei kamei private swna thu khou sa tuang de. Brother khou hei kummei tuang chasuble hei nangniw lou bam ni lou bam mak cho, aniu khou thu thuiduang mak ge sa twna. Kummei thei tuang ordination tuang reyliang khou piumei hei khoulou puni the twna lungning daina tiilou the. Mi sarinmei tuang khudam daihmei kanei laatowmei tuang timei the sei hei. Kahu nunc aniu Nzianmei Archbishop Dominic Lumman rui ni keyna, nangniw khang ai atuang kaipat tiilou e twna chasuble gaymei kaipat swna tiilou e. Kumna sei hei kaneimei swna Father ruina tiilou bammei hei, suai mak nga, suai mak nga, lwmmei kaikhunc aniu pang khou rui ni amu gayna cha pat puni thi de twmei tuang than thiak thena dinc sinloumei tuang khudam the. Hei zaeng khou rui aniu kaipouc ta thuanna aniu baanc hiulou khou. Father ruina aniu thukna Ravguangc tuang lat thay bam kandiu khang Bible commentary, Saint Jerome tuang Bible commentary ni kaipat tiilou e. Heikumna canon law ni aniu Catholic mei sw bammei zaeng khou rui thay mak mak ge dau twna kamei canon law ni aniu Bible commentary ni tiilou e. Aniu mi guayna tha. Kumna hei khang tei ni aniu daina thuanc kumei da khang guayna baanc tiilou e. Okay. Kumna tau Father sei hei kaipouc ndunmei swna katmei tuang taanv luan taloumei, aniu Nzianmei Father Samuel Augustine tei ni dingthaulou ta ro. Father hei nang tuang roll number zu pha Father. Ruangmei pang pha. 26. Roll number 26 kaya. 26, 27. Aniu bang khou guanglou puni hei, aniu kam khatni lana tuang cho. Father hei Jiribam tuang Child Jesus Church khou January 3, January 4 khou tei, Aniu rui na nzianmei Archbishop Dominic Lumon rui na amu tiswloumei tuang the. Father nzianlouna nang amu swmei ganv khou nang baanc ham thaulouna suaihiam tiiloumei tuang baanc tei mata khat ham thaulou tu ro. Mei guayna baanc niwlou khou. Baanc pu the Father. Adi kam mansei aniu neihla khou nai cho. Akhat rui na Archbishop Dominic Lumon rui na swloumei khat tuang bam the. Heikumna kathanmei Archbishop, aniu rui na nzianmei Archbishop Doctor Linus Lini rui na ordain swloumei ni akhat kamei bam the. Adi kam kha neihlana bam khang nai cho aniu hei. Heikumna Alpha khou tuang bammei tu tho. Tarey kanmei Archbishop Joseph Mitat Thani rui na 1993 December khou Tamenglong Parish khou ordain swlou tuang the. Adi kam mansei aniu sangaymei nunc tha. Bishop, Archbishop kathumh rui na ordain swloumei amu khat, khat, khat tina aniu ti hei suaihiam ti kan tiiwangloumei hei Ravguangc ta thuanc khou twmei hei ai sa nina ntaw hei ding thau ta pui tuang de. Aram neihla hei kalung thang dui puak kumna puak bam the. Hei zaeng khou rui na nzian guay ti nangniw ni kum bam kan the. Kumna aniu mei tuang kaluan lui mak khou ai rui na Ravguangc ta tu the mei guayna nzianlouna thuanc e twmei hei mandau la kam o. Ravguangc ta! Ravguangc ta! Ravguangc ta! Mpeyna thuanc ku the kumna daw, nkhamhmei tuang suaihiam tang kan ni the. Tui na ni tuang program khat na nai puni. Hei tiki tu zan rui na kaduan naina dinc na kan ding tho. Daw, aniu amu rui na mi tuang thukmei nthanmei tuang kaganv khou thuanc ku khang kaganv tiilou khang ta daina thuanc ku the. Aniu kalum di khou. Nam Pary-rimei Ravguangc, nang ta aniu rui kalum e. Mi charynmei Paschal Sacrament khou guangna, kazauhna, twmei guay ru khou nang tuang zauzian tii padiklouna aniu lungc khatni ningting tii nthanlou o. Aniu Poubauhmei Jisu Khrista paan khou rui nai e. Amen. Poubauhmei rui nangniw ta bam duamhlou diu. Nam Pary-rimei Pu Ravguangc rui nangniw ta suaihiamlou diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Mass luai the, ntu nzana tat tho. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Tinglung amu suammei ganv khou, lu suanna alamh pui tuang the. Mi ganv khou tei ai ni graduation luai rana, sarinmei tuang thauna naina kasuam bammei tuang the. Kummei tuang lu tei kum e. Agangmei guay guang zauclo, Catholicmei ravchap dui dai bam bu e. Mi hei, aram Awang Kul dang min nunc bam ngam e, nkhwang e sw twna, Tamenglong kaidai kasin bammei tuang the. Kumsei hei niw lwmmei tuang kaikhunc khou, tat pi zaeng khou rui na, heikumhmei tuang, sarinmei tuang, bumaengh tuang kaluanmei sei hei, sauriu tuang e twmei hei, salou ni na de. Aniu hei kum tan tan bam di khou, nzianmei guay thiu. Lwmmei tuang phay kam, khatni nzianmei tuang phay kam, masutmei tuang phay kam hei mu. Nzianmei guay thiu, aniu tat thim thim, tat thang thang bam di khou twmei karianmei tuang the. Nzianmei guay thiu, mi tuang luan hei tina, san chamlou khou, tat thim thim, tat thang thang bam khou twmei karian khou khat. Lu di ni. One, two, three. Tat thim thim, tat thang thang bam khou. Gay hang di ni. Sa ta di khou, mi hei sa ta guay khou. One, two, three. Tat thim thim, tat thang thang bam khou. Kumna kum the, nzianmei guay thiu. Gaymei kaluan sei hei aniu sauriu the. Ntaw kading ni kum thanmei bumaengh Ravguangc rui na, roll number 26, 27. Aniu sauriu kan ni ti cho. Kanei ordain swmei ni date 4, 5 khou di si. Sarin karam gay, Ravguangc tuang taanv ni khatna sini, nthuih mak tuang mak e, nthuih thik thik e twmei hei, sandauhlouna, ntaw thu aniu, Ravguangc ta thuanc ku khang di khou nzianmei guay thiu. Kumna aniu cha zangmei ganv ni, neihla zang chamlou khou, zang mak na han dat lak rio twmei ni, salou ni tuang the. Kumna ntaw thu, kadung kadung khou dungc bammei thei, ai rui na mi tuang thuanmei tuang suai kan ni ti thei, Father rui na amu tuang suaihiam hei tiiloumei sw kan di tho. Thuanc kumei ravsuai cross lun, na kani bang thanmei zanc khou, Amen. Ngampri reymei niw Pu niw Ravguangc, ramh kaguay ta damcloumeipu, tingkauh kandih, khatni mi khou nai bammei kaguay ta damhmei niw Pu niw Ravguangc, nang ram gay kiu sei hei, aniu mbuna nthukna laatow the. Kaloumeipu Jisu Khrista rui na katikim daina ringcthau dana, aniu ta gulou the. Aniu tuang khuay kaguay kamei rui na kuak pari rilou the. Aniu kaguay tei ni kakumna, nang na tiswlou the. Nsei hei ni aniu ping tuang nang na, howlou tuang nang na, nang ta aniu Pu twna kalwmmei le, neihlamei padikna nang ta sauriu the. Mei khang ta daina thuanc ku pui tuang e. Aniu Pu niw Ravguangc nang ta thuanc bam sini thuanc kim dat lak the. Nsei aniu tuang neihlamei tuang kamkuak hei padikna liam pha pha kei the, Pu Ravguangc. Nang ta daina thuanc ku e. Nang tuang suaihiam hei, khou guang bammei kaguay ni, khatni guang thui mak bammei kaguay ni, akhatni kandihmei kaguay khang tii keilouna ro twna kalwmna nei pi tuang e. Aniu tuang Archdiocese khang kalwm e, Pu Ravguangc. Aniu rui na nzianmei aniu tuang Bishop Doctor Linus Nelly, khatni Father nunc kaguay, Sister nunc kaguay, khatni tuang lapu khou tana bammei kaguay, Catechist khatni lwmloumei kaguay nang khou kagualou pi tuang e. Pu Ravguangc nang tuang zauzian tuang tingmei khou hei, nthuihmei tuang zauzian tii keilouna ro twna kalwmna nei tuang the. Aniu tuang state Manipur khatni huayney e, Pu Ravguangc. Nang tuang zauzian nang na thu aniu lungc dat thui mak khe, mbaanv thay mak khe, ram sw dat khang thay makmei tuang kalwm khou aniu lungc bam e. Pu Ravguangc nang tuang suaihiam sei hei tii keilouna, nsei nang daeng khou nang na nunc rui guang a, nang ta thuanc kalwmmei paan khou rui, nang na nunc kaguay mi tuang state Manipur khou ni nchumzaekmei tii keilouna ro twna kalwmna nei pi tuang the. Aniu tuang kandih daihmei India khatni kalwmna nei pi tuang e. Pu Ravguangc nang tuang thanmei nzianmei pu baanc tei han ting palouna ro. Nang tuang chuzaenghmei tei Kaipouc Jisu Khrista paan khou rui na tikeylouna ro twna kalumna neimei tuang the. Ravguangc nang nthanmei sw kan diu. Nang nac nunc kaguay khou ni kaikhunc khatna swmei, nzianmei tuang panty, nzianmei tuang lulung tei ni bang tiimulou dana ro twna tau hei ni zauzian hei kapui tuang the. Thuanc ku the, ngamparymei Pu Ravguangc. Nang nac nunc na thuanna kanmei kaguay hei nang rui na chulou bammei, mi khang ta daihna thuanc ku pui tuang the. Tau aniu nang tuang pariumei tuang baanc khou rui na tu zang cham puni the. Mi khou ni nang rui na kazauhlouna, neihlamei bumaengh tuang kaluanmei khatni pum khou nthuihmei tuang zauzian laa towmei tuang tat tu tat zang sw ni nang rui na suaihiam tiilou tho twna kalumna neimei tuang the. Ravguangc nang nthanmei sw kan di tho. Nang ta thuanc e, Pu Ravguangc. Kaipouc Jisu Khrista nang ta thuanc e. Nthanmei Bumaengh Ravguangc nang ta thuanc e. Nang zanc hymdaihmei sw kan diu. Nthanmeipui Meri tei pui swna tiilouna, guloumeipu tii pualoumei khang ta ni, Pu Ravguangc nthanmeipui Meri tei aniu pui swna tiiloumei khang ta ni, daihna thuanc ku pui tuang the. Thuanc ku the, ngamparymei Pu Ravguangc. Mei kaguloumei guay hei nthanmei Bumaengh Ravguangc mei kazauhna, aniu ta kaloumeipu Kaipouc Jisu Khrista, gaeklou guloumei kuakloumei zanc ta sa lana, katik kahym rui katik kahym rui padik kabammei aniu pu nang khou hei khou guay hei kaguloupui tuang e. Aniu Kaipouc Jisu Khrista paan khou rui. Amen. Poubauhmei rui nangniw ta bam tuanglou diu. Namtwmeipu Ravguangc rui nangniw ta suaihiamlou diu. Kapu, khatni Kanac, khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.